Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Añár báine mastor Muhammad sábore hoó zadde, añára onor cúkuriya ada gorí zubane. Te hon hotá ane hoilé, edin ekkán añára onorare kessú madrasar zoruriyator hotá zanaiyí. Ehón zasé añár bái, añárar háfez sáb, añárar moulovi sáb, aiyóre foóñiccé goi, one uggúa manúic di félai de, yíanor mazé añárattu íbaré dekí aró jinís zorurot ín bekkún fura ói falla, goi añára dile dile añára héndilla guman goijjí, héndilla acá goijjí, yíanor mazé onor beci cúkuriya ada gorí, one añár báiyoré di félai de yíanor. Baki onor baade añára húzur ókkol loi, añár bái háfez sáb loi hotábattá hoiyí, hotábattá añár báiyoré agagura beraiyóre deháiyi añárar madrasar zoruriyat ókkol. Madrasar zoruriyator bútore sobse madrasalla fuain dorkar. Alhamdulillah, fuain ó bout kessú ói giyói goi, jamaate ula lóti jamaate dohóm foijjonto bout kessú fuain ói giyói, oinno madrasar mazé edún fuain nái. Etebare Allar cúkuriya. Yar fore zasé fuaindóre añárattu kitabor beci muckil. Óiye hásiyote onoré kessú aros goijjílam, one añárar aros kán óilde de jamaate ponjom lóti loi jamaate ula foijjonto sairgúa jamaator kitab, fottí jamaator fañssúa fañssúa fuaindólla onoré kitabor saran dilam. Háfez sábore ehón di, yíanor saran, emot acá gorí di, Allattú dua gorí di, one añárar zoruriyat kán kitabor fura goríba. Toi kitabor zoruriyat fura fúañti fúañti uggúa bettiri asé añárattu ehón, bettirilla ekkán solar asé, yían loi honó boitta fuain bekkún joma óiyore ekkán zagat fore de. Alak alak fottí rumor mazé, fuaindóre fottí jamaator mazé, fottí jamaatore alak alak bettiri adde e lait loi zaiyóre foóñsai di fara fore. Yíanor etebare añára komzur hásiyote kitab zehón one diba, acá gorí di añárare añár báine fisé zaiyóre hon no faille yíanor zorurot fura goríbo. Yar fore añára hono báine tuáñre gosá diyé mani hono endilla no, tuñí zasé yíanore kúle zorurot fura goron no, Allah taala tuáñre zeddúr toufik de, añára yó dua goijjum, añára dua yó kobul ódde óite gile Allaré de. Onoré Allah taala añára dua kobul gorí toufik diye de óite gile, añára onor hókor mazé, siskánor acár mazé así di, añára hono kamel torore, añárare kúle zorurot fura gorí diba hén hono añára no. Toi tar baade onor namor madrasa gán táile añára zasé beci kúci, hás gorí añárar ustad ókkol bekkúne tuáñr tarif zendilla niki cér mazé añárar aziz taleb Abdullah hoiyé, hoiyé, fottí madrasar mazé zikká de ikká onor tarif, hásiyote morkozot gile onor tarif, madrasat gile onor tarif, tarif hásiyote húzur ókkole añára hono age lóti sini, gura tátilota, añár húzur ókkol kessú gura tátilota no sini, ehón ehón kemor mazé aiyóre onor tarif fúinne hásiyote onor nam loi aró onor ham loi keén keén solot diyan fúni aró bekkúne añára hoiyé, añára hoiyér ar aññí zasé onoré hoiyí, toi beci kúci óiyi, alhamdulillah, añár bái moulovi sábore di félaiye de, montu añárar zedún niki hotábattá ókkol asé, ín bekkún añár bái moulovi sábore ki goijjum añára hoiyúm, onoré hoiyúm, toi montu añárar bái loi zugazug táikkum, onottú ze hono ekkán ham zorurot fura gorá forer, incállah añárálla fura gorí faribá, añára yó acá gorír, onoré faiyaró añára ekkinan óiyi, montu zasé one añárar héyal rakíba. Hé, no nize. Assalamu alaikum warahmatullah. Madrasa guñçari de fottí goromor mazé, te ehón ziínor mazé fuaindóre doros gorá, fonná fora, te unoré to huzure beci cúndor gorí hotábattá hoiyé de. Ek video sáte Allah onoré fura madrasa, te fonná fora dile fuain suain táke. Ó hostor de dahá zar. Acá gorir, Taha monottún bibinno madrasa zehón asé, hámaka hono ekkánor fúañti ekkán no ze. Te niyaic félai félai re incállah taham kitab kinor fore baki aró guruf zedún bái asé, fottek zone incállah video sair madrasa gánor sola betari foór zodi zorurotor fura gorí dóile, acá gorir hás gorí zedún fuainde telawot goríbo, tahajjud foribo, sowab baki boni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.